Mepu 1910 wangpeng me hipak 19 nyih Sonora Smart Dodd she minpu US kahta kaiye wangpu ngohyangki. Üne US lan-e holiday she resolution me tampu 1972 wangpeng me wange yah-e taipu ngohnang. Kahtoknyu me üpa yayanga üshei phei sheyongpu ngohnang. Noksa me payong ja-a shongnyu ngohnang. Noksa me nokwi pung lingpu meitoi nya ongpu ngohnang. Chingshao üpalan ngohpu kaiye monghampu ngohnang, pan me pan toi ngoi ngaiwante üpalan kaiye toimei lingpu ngohnang. Üpalan kaiye hayim hangke anglak she juteih mongshangpu ngohnang. Hayim shinghei manpu lam tüopu-a üpalan kaiye shingnyu nginnyu winyange oke shangpu ngohnang. Chingshao me pan me noksa me palam yenang kema-a yonge wüngwik-e ngohnang. Tüokhei üpalan-a üshei phei sheyongpu yahye ngohnang. Hanghi te nyamlak hipak ngohyahpei tüowante üpalan ngohpu kaiye mongham üyong tüopu ngohnang. Üpa yayanga kahtok wangdang wanghi linnyu shana kahtang phei shetaopu yengching phei shelupu ngohnang. Hon hei küm kahtoknyu mot üshei phei sheyongpu üpa yayang ngohnang. Hayimlan, teman üpalante kenha, iman ngao jaiha, üpalante nüme nopu manha, üpalan shemin lamphei me imante minyong phaha, O Kahwang, üpalan üyin jinlao shangshao-e kahtoknyu me chingnyoi-e tampha. Amen.